Et puis vinrent les neiges, les premières neiges de l'absence, sur les grands lais tissés du songe et du réel. Et toute peine remise aux hommes de mémoire, il y eut une fraîcheur de linge à nos tempes. Et ce fut au matin, sous le ciel gris de l'aube, un peu avant la 6e heure, comme en un havre de fortune, un lieu de grâce et de merci, où licencier les saints des grandes odes du silence. Et toute la nuit, à notre insu, sous ce haut fait de plumes, portant très haut vestige et charge d'âme, les hautes villes de pierre-ponce fourrées d'insectes lumineux n'avaient cessé de croître et d'exceller dans l'oubli de leur poids. Et ceux-là seuls en surent quelque chose dont la mémoire est incertaine et le récit est aberrant. La part que prit l'esprit à ces choses insignes, nous l'ignorons. Nul n'a surpris, nul n'a connu, au plus haut front de pierre, le premier affleurement de cette heure soyeuse, le premier attouchement de cette chose fragile et très futile comme un frôlement de cils. Sur les revêtements de bronze et sur les élancements d'acier chromé, sur les moellons de sourde porcelaine et sur les tuiles de gros verre, sur la fusée de marbre noir et sur l'éperon de métal blanc, nul n'a surpris, nul n'a terni cette buée d'un souffle à sa naissance, comme la première transe d'une lame mise à nu. Il neigeait, et voici, nous en dirons merveille, l'aube muette dans sa plume, comme une grande chouette fabuleuse, en proie au souffle de l'esprit, enflait son corps de dahlia blanc. Et de tous les côtés, il nous était prodige et fête. Et le salut soit sur la face des terrasses où l'architecte l'autre été nous a montré des œufs d'engoulevent